bit. ariko hari ahantu usara akantu usimbutse. Kind of scandalous. Hari umuntu wakoze amabara. Lena were quite the couple. Axel na Lina bari kupure. Sasa uyu mukobwa Lina usigaye akundana na Kane ni ex girlfriend wande wa Axel. Ariko Kane yamuriye gapapu. Ntabwo byari bya couple ningi bya filime rata. Nagiye mu mahanga. Ngiye mu mahanga ngaruka girlfriend wanje. Yarabonye undi mukunzi. Ariko byagenze neza. Nta birenze. Speaking of Sasa Kane yataye gapapu nde Axel. Broken hearts. Urumva hano hari imiti imwe yasigaye babaye. Share. Ariko twasigaye inyubako ya Nest Share. With a real stunner by the sounds of it. Kuko izo nzu za Nest Share nizo abantu bajya kugakubitiramo mu gihe badafite aho batura. Avuze ku nyubako kugakubitiramo iyo nzu nibo babafatiye video. You said you were single. Wose uracyari single mugabo. Uwo mukobwa ukundana ninde? Fess up. Okay, nawe ibyenjamo cyane. Nta muntu nyari turasomana biraho. So mysterious. Ko bitangaje ra. Barisekera. Hey, are you guys ready to order? Mwatanze akomandera. Sure thing. Thank you. Oh wow, ni byiza. Hano nawe barambwira natanga ko komanda ariko barambwira Lina afite girlfriend ntiyagira icyo bivugaho. Ariko Lina afite urwikekwe. Abona abandi hakurya bari mu matelefoni. Hari ukuntu ubona abantu bibereye muri telefoni bari mu byabo gakera ngo bari kureba video zawe. Umukobwa akiri aho. Hari wa muntu yarongera amwandikira ngo bwira Kane bwira umugabo wawe ibyo wakoze. Yitonze. Cyangwa nohereze video buri umwe. Reba urwikekwe sasa. Nimero iri kumwandikira ntayizi. Akabona abana bari muri telefoni cyangwa nabo bari kunyandikira ntabizi. Urebe. Uko ari ahantu urwikekwe umuntu yamwandikira ati bwira umugabo wawe ukuri cyangwa video nyoherereze bose. Now. Sasa yajanye test ku Rwanda test no magari yamubwira buri kimwe. Words. Mba nangiye gusara. Look, if you come clean, he might forgive you. Umva reka mubwira umukobwa cyaba kizagenda ubwiza umugabo wawe ukuri mubwire kwa muciye inyuma akobereye ko nabimenya. But if he finds out himself, I guarantee. Nabyivumburira Kane murabashwana burundu. Hurt him. Ntabwo nshaka kumubabaza. Harden the fuck up, sister. None biragenda bite kuri ahubwo nawe uri bubabare kurushaho. That ship has sailed. Ubwo bwato wigira ngo ushaka kwigira mareke imbere y'umugabo wawe waramuciye inyuma bwararohamenye please. Genda ubwiza umugabo wawe ukora ati nasambanye hanze cyangwa naguciye inyuma abimenye. Naho nabyivumburira uzaraburiza. Okay. Fuck. I mean, I Usemana ndabigenza. with someone Njye nakubwiye unaryamanye n'umuntu. all the time. Umva abantu bacana inyuma manywa n'ijoro. Who would give such a shit? None se kuki atabitindaho? For one, you None se we ko ntabwo yaciye inyuma Axel mukaryamana mugahita munakundana. know he's never got over you. Nibaze yuko na Axel nawe wasanga ataranakobera se ex wawe se icyambere Axel na ex wawe sibyo izo wagiye kuryamaniramo n'undi mugabo n'inzu ya ex wawe wasanga na ex wawe agifite umushaka kwa mukatiye ugafatana nande na Kane ari impamvu yagufashe video nabyo bitekerezeho wibuke inzu baryamaniyemo ni ya Axel nande